Ba asa ko magtan-aw ka kay di ko kakuan kung ba asa unsa ka nang ang visual gani nako kat asa ko magtan-aw dapit kanang ano sa layo sa kinanglan imo di ko kakuan kanang kinanglan yung pananaw na dito taman sa kanang lubi. Kaya mauna ko ugnay mga nagkagubot dito, diri pa lang nag-decide na ka, mo break ko, mo minor ko. so layo siya ka. Layo Dili siya. day ko anhara scale sa ako. Dili. Nadyo dito, far away. Kutubs makaya si mong mata. Nyay, kanang nay mga ingana no naman nay iskina. Inigdol-dool nimo mailhan man nimo nga nay padung mulabang kay nam nay mga simod man siwil. Nay simod nga siwil slow down na kadetso. Kay para makabaw ka mo go pa lang siya nya ni gusag ka. So at least diha pa lang kay ikaw may mangayo og dalan merging man ka. So Ni slow down ka daan. mo slow down kung mag-slow down ko kat mag-break na ko anak no. Okay, kana siya straight siya man ang priority sa daan na siya katungod muhatag nimo or di. So kinahanglan diri pa lang daan nakabaw na ko unsay nahitabo didto. Imo nang gidesisyonan daan. So ang break na ko kat for example dinha man na kat no. So akong break kat dinha ko mo apply og break kung unsa man. Kuan basta one poste or one building ahead apply na kaana pati ka ng imong signal applyan na nimo. Ahead. Ahead. So kana example no. Wala may poste diri wa poy building. Bisag ka na lang ka na lang kahoy diha ka magbase. Kani nakahoy. One kahoy ahead or one kahoy ahead nag-signal na ka or nag slow down na kadaan. Nag-slow down ako daan. So kung mo labi na kung kusog-kusog na kagdagan gi-slow down na ginang nimo kay di na maapas gawas og hinay ra ka kay maapas pa man na. So kanang for example karon mo kuan na ta mo kanang saya na mo padagan ako. Iskerda na ka. Mo skerda na ko. Oh my goodness. So, mag-skerda na ko kat. So kanang akong kuan ana di lang sana nako siya di sa ko mag-apply o brake o gas bisa. So dinha na ko diha na kan nana diha sa duol nakasimod na isuso or diha sa kahoy dinha na ko mo apply og signal og kanang brake slow down. Brake na ko gamay. Pero karon just dili pa man ti ka patama ko gas. Ayaw lang diha lang sa ta timpla-timpla sa imong brake. Brake lang jud. Brake lang sa ta. Yes kay dagan nya brake dagan brake ana lang sa. May pakat kay murag maraton ko tingali mo lupad pakat. Ayo sad. Subak ko lang. Inana no. Okay, so ana then ana dili sa kunin mo patuyokon ka? Tuyok na ta. Mutuyok na ta. So karon ako ning pagmo ng sakyanan para kabaw ka unsay procedure from first to bottom before ka modagan kay para wa kay malimtan kay kung wala na naka-sequence just na possible na jud kay malimtan. Bitaw. Okay, so karon ako ning pagmon ha. Sige off tanan. Okay. Okay. Sige. Now seatbelt ta ha. First and foremost. Yeah. Kat unsa gani pag-adjust ani kat? Okay, kaning kilid nimo just i-up na siya. Kana. Kinahanglan dili ka ana ha. Nalay tilt gamay. Agad. Kana. Okay, kani. Mura sakto ni nako. Unya katoy mo seatbelt just to didto kilid. Diri sa imong abaga. Isa naman ta. Ana di ay. Ni kusog ang uwan. Ayaw intawon ko ninyo ko ana intawon. Okay ra kay way baha diri. Okay ra ni kay way baha diri. Okay, now first imong button just tama ka sa brake full. So Full dili brake? na dili na nimo tangtangon. Sunod press the button. Kani? Kausa lang. Ana. Once mawala na ning mga drawing, pasabot okay na ang makina. Okay, Kana. stop na. Sunod imo ning number 3. Full man ko niyan. Number 3 imuhang fan and AC. So ang una is fan. Sunod Fan AC. so naka-on tong AC. Wa Okay. na paong nya kani. Para di mo gawas. Next imuhang N. And ko neutral. So tap kana imo to pisliton unya mo N sa ka. Neutral. Sakto ba to? Kana nya down handbrake. Okay na ni kat ako na ni kuan. Then down handbrake.
Nya ayaw sa na imong brake kuan i-release ha. Yes, wala. So, Ah. down ako? Up pislit down. Up. Up pislit down. Up sa kat no? Oh. Okay, up Up. pislit down. Wait, sa up Kana na. sakto to. Down. Kana. Okay. Next. Mana? D. Lord. Pislit Sa niya, Father, di. Son, and Spirit in you. Lord, maluwit ang Sige, pislit just. Napislit to. oh. Okay. So karon just Kusog man ang uwan oh, ka. kusog ang uwan pag wiper number 2. Kanina. 2 downs. Kana. Na lang. Okay, kuan man kusog man uwan. Okay, karon just suwayi og buhi ang brake. Buhi lang gamay hinahinay. Ayaw lang kuan na kalita. Pero di ka makayawan. Isa ka ka. Higing. Isa ka. Lord, tabangi ka. Sige, buhi lang. Walang gas kay kuan. Dili pa man ka makakontrol ana. Yeah. So na-feel na nimo no na nidagan. Yes, that. So karon ug mo lubag man gani ka kay imong i-adjust imuhang sakyanan para matunga ka sa lane, imo na lubag og ana gamay. Okay, sige, dagan. So ayaw lang na iwala imong tiil sa brake. Oh, sa brake. Tungtong lang. Okay, dagan. Karon igtanaw nimo sa amin murag ni dako na siya. Equal na imo na mawion. Na. Okay. Dayan ka. Sige, buhi dagan. Once nga nasud na ka sa lane just equal na, steady na nimo kamot, dili na nimo nanaon. Gahi ka tanawon. Lagi ko. Naratol ko. Ana lang, relax lang ana. Sige, dagan. Kaya mo gahi ka just, musamot kag takuyawan. Na. Na din sila kuan di ho, kaon oh, just mga on ta di oy. Aw. Lagi. Ikaw man kat. So karon na may babag no. O imo na bawi og gamay kay para makalihay ka ana. Sige, nya tanaw pud ka diri, wa bay sa gabal. So pila imong gilubag diri mo sa spikas. Balik. Hantod mas straight ka. Sige, dagan. Dagan. Na okay, brake diri tumoy, nya straight ligid. Lagay to ka. Ligid ana. Okay, brake lang sa full. Full. Now, Okay. merging man tano, naman ta sa eskina. Nimo dagan diri na po dito. Before ka mulabang, lili sa ka left and right, left and right, right and left. Dayan. Kung clear dire, tanop ka dito. Clear man both sides. Signal puno just, nalimot ang signal. Down. Kana. Ana-ana ra day ka. Oh. Ang technique karon pa ko wa ko ka-realize. Mao day natungkatong kaming rinanti na nikuan kay wa man ko nag-ana-ana. Wala ka ni. Gidritso ra ko. Kuan ba? O day to. Sige daw just, abanti daw gamay. Ya, break lang para dili ka makuyawan. Kaya mo na mag-break, dili mo na mag-isa. Pero mo break ka na, kusog na to. Imo pa itong himayan. Parita mo anak. Up, break. May motor. Kay karon kay naman sila no. Samok mo sila eh. Dire na lang ka mag-start og 1/4 kaning nga section, kaning nga putol, kaning nga intersection ba. Dire na lang ka mag-start kay sunod na tong liko, ma-adjust na nato. Kung sa oras nila sukat na naami siya dati. Tapos Tama naman destination eh. Uy Lord, di ko mo kuhan ni mo. Kaya di ko ka makaupa. uy, anas lang sa update. Wala. Di na sila ka. Sao na ka? Oh, di na. Di sila ka. Tanaw na to. Ay, lamang di pa daplin. Sige, lubag og 1/4 just karon. Kana. While nagdagan ka, naglubag ka ginahinay 1/4 ha. Nag-1/4 ako? Sige, tabangan lang ti kani haon na. Sige, Sige. Kat buhi sa brake. Buhi sa brake. Ano na lagi, lubag hinahinay. Sige, dagan just. Dili man nini mo makuha kung nagstagnan sa imong sakyanan. Sige, dagan. Na lang.
So karon par di ka kuyawan ug malagpot ka dito sa kalibunan, imo lang sang i-steady na sa ngana. Wato nimo ug unsay porma sa sakyanan. Ay karato lang na. Sige, dagan. Oh, break lang sa. Na, kaagir mo siya. Okay, sige. Dagan. Dira ka angay pumarato lang na nila kay sila, di mo po na sila gustong maunsa. Diba? Okay, bawi na ka. Kay, nasud naman ka sa kalsada. Straight naman. Di katugnaw. Okay, karon nay piko no. Lubag ka dag 1/4, steady. Na napuy lang piko, 1/4 na pud. Nga, steady. Mo straight ra man na siya just. Ka straight on. Bawi na. No, mo sinila sa tunga. Kuan ni siya kat kanang inanira na siya kat no. Ngani ra gid imong dagan sa karon. Ganasa naman. Karon signal down. Okay, muliko ta diya sa eskina ha. Mahuman na si taxi o ka na U-turn. Very ko dapit no. So karon kay mo pabor sa left magyapon natong labang jazz. So adto kas tunga-tunga imuhang dunggan sa sakyanan itunong nimo dito sa tungaan ng duha ka lane nimo labangan. Pero Sige, abante jazz. Nakakit sa sakyanan. Bowling. Sige, abante. Kana, natunong na no, tunga. O, diha na ka mulubag para makalabang ka. O, sige, 1/4. Dagan. Ay, ayaw sa, kuhan siya. Katong sakyanan mo, kuhan pa siya atras. Mo na signal, mo na suga dyan sa hazard. Sa gawas. Nya kanang nag-steady nga yellow, mo na yung atras. Kanang duwa no. Nya, punder mo na yung usa. Asa di ka noy? Nari siya diri. Okay, sige. Di pa kat nay coming. Naguna ka na oy. Sige, dayon Sige. kat. Okay, buhi sa break. Okay, wal nagdagan, lubag ka. Sige, dagan. Na, steady. Igsud and bawi na yun. Sige, dagan just. Para makuha nimo ang imuhang dinaganan. Kana, ra. Di na ko kapon sa pamanubela kat. Okay ra na kay kuan sugod pa man. Makuha ra na nimo kadugayan. Pila ka tuyok. Kani kay dili ta kasudyo dug lane kay naman ni sila na marking. So ari lang tas tunga-tunga mo agi. Wala ni street. Aran na sila marking kay ngano nam sila tindahan diri kakan kastambayan. Sa una wala mong tana diha. Then kani kat, Kani tulo ni kapay ha. Kani usa o 1/4. Sunod nga pay kanang naay kawasyan. Sunod nga pay kaning naay lantay. Na dili ra na may go just bawi. Kanor kana. Wala ra ka na igo nila. Pero feeling nimo maigo ka. Pero actually di ka maigo. Uy, di hara day siya ang cute na sakyanan. Street ka? Oh, street. Sige, dagan. Sige, dagan just gas. Para di ta maapsan sa red. Dali na ba yung red dili. Compensate lang ang speed. Okay, so dali lang kaskilid para di ka makuyawan. Yeah. Na, have you realized where you going? Yo! Oh my God! Hilom-hilom ra day ka ha? Pero sao ni siya. Oh, so kani nga speed just okay ra ni diha lang sa kataman or lower than that. Oh, not necessary nga imo gibato ng kusog. Kay although ang kuan diri ang speed diri is dapat 60 to 80. Ayaw lang taong. Oh, ayaw lang sa okay ra na mga 40 just ana 30 40 or in between na nang duha. Sakto-sakto rin ikat no kay 30. Anyway, wabit ta kontra kay diri kay puro
puro man ta nag-move forward. Taw din dako masagdan. You and money hold the perfect combination. Money ho uno, where learning is fun. Now you know. We hit the road, north or south we roam, creating memories as you drive on your own. We go the extra mile, yes it's true. And money ho uno, we're proud of you. Where learning is fun. Where learning is fun. Drive with money ho uno. Let's ride. Sige, balhin ta diri dyan sa signal up. Unya na lang kabalhin after niya kay kusog pagkalan. Okay, your turn. Na, okay, bawi. Actually, gipabalhin di ka diri kay katunga lane ganiha is RFID. Wala may load niya kung kuan car. So, ari ta diri sa RFID. Kay off ang signal just. Wow. We're right there, Hindi ko eh. giving you our best. Money ho uno, let's go. Where learning is fun. Now you know. Asa atin ni Cash. Cash ta. Oh, cash ta number 3. South we roam, turning lessons into Sunod your lang tanong. second home. We go the extra mile, all for you. Diri pa lang, slow down na kanaan. Basta makita ka, nag-red ilang lubot, red na pusta. Unya, kailangan duol ka ni ate girl, ha? Ate girl cashier. Cruising Cebu Sige, for your abanti final dyan. drive. Tourist stops Unya, that itunong lang imo ha sakyanan diha sa imong bintana ni ate girl. Di man day kayo kataasan si ate girl. Ipamuban man yung booth. whole routine. Sige, break lang. ha. Lessons to license Okay, and the great. car of your dreams. Okay, kanang A, down. Afternoon. The first time na ko ni hatag. Thank you. Salamat. Okay, let's do. Yeah. Close ang window. Hindi ka makuan. Mahangin nagtaman. Hindi mo makuan mamasulan og bakukang ako. Mabuturan niya ka. Mabututot kay Golis Pro Divi. No way ko. Ari ka dere just. Accomplishment na napare ko diri na. Ari ka dere skilled kay kani bitaw just. Kani bitaw blue. Oh. Para motor na siya. Ah. So mo step on ka din ha. Madakpan ka. Penalty na ka? Penalty ka anang nagsunod nga naman ay magsusuri diri ka ng ilang sakyanan. Security. Nga deputize po na sila. Og mupugos kag sudan ng gamay na lang nga lane. Si tuit nga nasudjog ka. Nga sigurado ka nasud ka para niwigo. Bitaw. Di ba? May lag kani kay gamay kini. Bitaw. Where learning is fun. Now you know. Pwede ra na nga nga kadakon. Kakusgon yung dagan. Wala na mo. Memories as you drive on your own. Hindi kayong feeling pag bisag ko hindi kaya akong feeling na naka-drive ko. Nakadagan. Oh, kay ngano, sige rabi akong passenger. Oh, Mobe ko kasuway og kuan ko. for the longest. Then taas-taas biya ni na drive ha. Ya dili sa ka mag front seat kay no. Dili an hagi ko. Likod jud mo no. Dan si Rinanti ra gina sa itubangan. Kay naman si Kuan Jaren. Gunitan. Sana ko siya. Kung diri kat padung naman ko ani ang ako ang speed ni kat bahinayan. Dili. Okay ra, constant lang. O, ang imo lang manubila. Gamay ra ginay mo lubag. Dili pwede lubag og dako. Oh, Kay okay. matipas naman kasi mo lane. Bitaw kat no. Oh. Sakto ra ni. Oh, sakto ra na. Ere ka hadlok. Char. Char. Grabe din sakto. Grabe kong hadlok. Started right with money. Oh, Then kat unsa imong makuan kat nang kinahanglan ikaw man ato puhon. got a conflict. Nang We'll ako dun drive ko ano no, everyday akong sakyan ano. As much as possible just. Mo ba? First gear to the Pero dili ko mo recommend ni mo hangay kung man ato driving mo drive kang ikaw rosa. Oo. O patapad sa jud og kinsay mo ang money. Oh, uno. parinti diha nga mo tapad nimo. Bitaw no. Para ni Sherry ba? Mm.
Kisa yung patapad. Si Karen. Nandyan? Si Karen nga di ka mo drive. Hala. Si Karen taon sige. O shit. Ang si tawagan na niya ni Sherry. Basta siya. Gawas na ka. Kuan. Oh, ba? Tawagan mo na bilang. Ang wala pa nakadrive mo Oh. yung kuyo. Oh, ay ang kuyo. Best friend ba na sa duha? Kana lagi iyang kuan. Ihang langkay. Mga langkay mo na sila. Mga butan ba na sila. Oh. Si kanang si ganadyo ko anang Karen. Oh, niya, maingon din si Karen. Oh, break shoot, break. Kalma na ba? Hindi ka mo drive. Mo ni guide. Ginawa ano. Buang kat. Nya, inihang speed shit. Out ka ng kay. Siya. Ay, cut, grabe cut. Jeez, ragyud cut. 20. Ang likod na mo. Kay kuana. Uy, nganong 20 man nga. Kato kami nag-driving ni sa sintang. Kaya na siya. 40. Lahi din niya ako mga estudyante. O ako'y tapad, kusog. Unya, og kamo na lang, hinay. Kani nga ni Jazz, manang tay dagan kusog no. Og mo bawi mo ka, hinayon na nimo. Hinay ra gid ka. Oh, dili ni mo kalitog ana. Bitaw no. Okay. Kana Ang force? mo kalit taglabyog. Unya kami pasahirong kuyawan. Kuyawan sad. Ang nagsunod po nimo or tapad mo kuyawan sad. Oo, bitaw no kay Oh. mora biya na ang inyong communication. Oh, nya may nga. Sa maning drivera hubog ni. Sige, dagan po Jazz, kung ipay mo speed. I-adjust gamay dyan, balik kasi mo brain. Takto nakta. Oh, so nagtungas na taron dyan sa So gipata. dili na ni siya plain nakasada. So ako ning gipatasan ng speed ka to. Oh, kay kuan man, Kay mura tungas. kay mura siya ni ano mura Oh, kanang utong ba? Mura siya ni utong. oh. Kay ang makina ani mo bo ra ba pud. Dili siya pang kuan gid ba. Pareha day sa mo akat. Mo kuan day siya mo. Uy, Bidok day siya. ang amo akat. Ging na lagi siya ni aying ba ni kanang kuy aying ba. Siya kana lagi expander lagi di lagi na pwede tangason. Kay magkuan siya mo pidok. Siya ang ngayon jud kuno kato kuno mga dagko. Tingnan siya aying. Ready for the ride of your life. Starting Karon Jazz na nata sa tip, na sa pinakataas. So padung na tanulog. Sige, padayon sa gas kay nagtungas pang kagamay. Once nga mo ma-feel man nato no, madulhog na ta. Kanang motor o ini kawagda nga ng ulo o dulhog na na. O inig dulhogan na, control lang ka sa imong brake. Dili na ka mag-gas Gas, kayo para di ka maratol. Kay mo kusog man akat no ang speed ka. Kay gikan man kas kusog tungas. So mo pattern ra pud na imong panaog kani naog naman ni sugod. Pero pwede ra gyapon ka mo gas pero di lang nimo kusgo mo mayo. Naigol lang gud makahatak imong sakyanan padagan. Silex. Unsam ni Silex, CCLLX. Unsay pag Na may uban CCLX. CCLX. Pero si Silex gid siguro ni ang kuana ni basa. Ako kay CCLX man akong tawag. Imo pa jung lisuro no? CCLX. Langay kay ba? Kani pwede ra ka steady lang manubila Jazz. Steady lang ko. Oh, nya buhi ang kuan ang brake kay. Kung imo nang iprolong ang brake, mawad-an man ka ang brake. So imo nang paginhawaon. Oh, kani wala may nagkuha kay gisundan no. Sige, itungtong lang ang tiil sa brake. Ana ra day ka. Oh, tungtong lang sa. Huwag na napog kay tanaw nimo dool na ang kuan or ni kalit sa kuan. Di na Kusog. nako. Oh, diha na pug ka mo tamak gamay brake ana. Kay kusog man siya no. Oh, nya. Oh, buhi na pug ka. Nya kani ni kusog na pud no. Kana. nervous starts to confidence strides. We're your partner for the journey of your life. Well done. Ay. Lord, my success.
very successful. Kanang Nya karon just kay mutugdong man tag SRP. dahil sige. Kita ka ana dagan kay sakyanan. Bitaw ko. Oh, ang pabalik. So, okay ra na gihapon. Okay ra na kakuratan. It's just a traffic. Mao na gini challenging. Ano ga traffic bitaw no? Friday ro? Oh, di Dili. Wednesday. Bito, dagan lagi kayo sakyanan. What's wrong with you guys? Unsa ka roy ko ano ni? Unsa ka event? Ito. So kay nani ka wala na. Oh, wala na. Dili na ka Oh, magpugong-pugong. wala na no. Kana ra ding kusog siya katong murag. Oh, kana musutoy ka ba? Mura siya mo slide. So pwede na ko makagasa ni gamay ka. Oh, pwede na. Kay mura naman siya display. Kato si Kwan, uncle ni Sherry. Makapad man sa to. Oh, asa naman ka? Una ko kita. Wala naman nila pa drive ba? Kay mo drive naman Sherry. Kato ra tong buwan, di pa mo drive si Sherry. Oh, nag-driving lesson pa rin. For the meantime. Namtos konsolasyon na puyo. Wala sa kuan. Abi na kong ni-ari ra to ba para lang ni Wala, na siya sa konsolasyon. Tawgo na tong Sherry, nagpa-drive siya. Pero so far, wala naman pa-drive Sherry. Ito si Sherry na jud kat mo. Mo gani na si Sherry man akong kuan kat. Akong word na inspire ko ni Sherry. Kay kuan mo gud siya sa una man gud. Fighting. Mo magstorya mi niya ba kay mo ana man gud siya na kuan. Cruising Cebu for your final drive. Kanang ana no mag-break diri ka. Oh, break. Make you feel Dito, traffic boy. Hello. from lessons to license and the Sige, car dagan of your dyan. dreams. Okay ra ni, diri lang ka nga lane. Okay ka. We teach, we guide, Proceed. Proceed with the next destination. money, oh, no, let's go. Where learning is fun. Hindi lang dyan ka marathon nila no. Oh, ana sila, wala mo sana sila naglambot nimo. Although kusog lang yun sila. Kaya nagdali man sila. Yeah, sugod og red na just, slow down na buka kay tabak ni slow down na sila. Oh. Basta mo red na sila ang ilang Oh, red ang lubog. Ang kigol. So ang ilahang Kana nag-red ng kigol. Nervous starts to Nahinay na buka. Para di mo sila ma-absent. your partner Yan na ra ba po yung bad kusog kay masingit. Nya, yielding mo ni Jazz. Yielding pasabot po nanay. Walay stoplight, walay enforcer. Okay, break. full break cut. Okay, Meps area na ta. learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam. Nakakuha na din yung technique kung murag padung na siya muna o murag na siya panaupon. Muhanoy. Muhanoy siya. So, imo siyang kontrolog gamay. Kontrolon sa kung ano. Nya mo patag na o gas na ka. Labi na wala kay gisundan. O bitaw kat no. Nakakuan ko sa technique karon lang. Nakuha na giday na no. Oh, by application actual. Kay- Makuha ra ginani. Kay kung magkuan ra ka magtanaw ka sa video ba murag kag maraton. Oh. Mo gali di ko mo tanaw kay video kat kay maraton man ko ka. Ano makaya baka ni na no. Tanaw kog video ka na ganing naara sa YouTube. Oh. Di man- Wan lahi mo na din ha. Sige. Kusina ra kadaan. Diri gid ko makuan. Diri gid ko. Sige, dagan. Ay ra karato na nila Jimmy. Mga mugiro, mga patignaw. Oh, mukha na siya. Overtake na siya na. Di na ang lakat sa manikat. Got a conflict schedule, no. Ni una na si Kwan, si G4. Mura na siya lingon na. Di na jud ta ka madaog ka na sunod. Sa Save More na siya. Aw. Manong to yung signal, awa, ang galit. Ato tingali siya sa Pag overtake niya, awa siya ni signal. Pag sud niya, nga nana siya sa lane, ni signal niya, kalit off. Sayop. babay ka ato lang. Bye-bye.
aggressive maning laki mura man ikuan. Sige kare, prepare to stop na ka, kaya nang stop man sila. Tira ko mag-goal sa imo mga villages kaya di makalihok ko kamo. Di para nang uban ba, muraga daw bumper, ana-ana. Uy, ayaw. Uy, yan na taon. Sige, slow down. Okay, can I pedestrian? Okay, full brake just. Pagi anak. Sa hirap po di kita pag-ion. Lagi. Okay na taka. Turn ng babae. Okay, sige. Basta pedestrian lane po just. Oh, Kailangan juga mo nung kung may tao nagtungtong. Pero kung walay nagtungtong, slow down ka. Kaya basin niyag na mo apas ug tabang. Okay, big break. 10, 9, 8. Kani sad siya naka-learn ko nimo kaning-kani. Oh, Distansya. dinhana ko Oh, magsige. di haragid ka. Before wa man ko kabaw unsay asa man jud Asa kini? taman mo asa taman mao di ay diri jud ay sakto jud ay kadto. Nya tan-aw lang mo tan sa akin. Nangita ko siya nga siya asa siya dapit muliko. Ang lain na pinagsusunod na to. Magdikap sa ko. Dili na makumusunod na mo kat kay kuan kay na mga multicab kuan kay na kanang impatient. Oo na, ka-vertico na siya. Mubalhin na siya lain-lain. Oh, kay impatient na kayo. Where learning is fun. Where learning is fun. Drive with money, oh no. Let's ride. Ready for the ride of your life. Start it right with money ho uno. We drive schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. Si Kai. Si Kai ang iyang tuyo diba? Okay, big break just susunod taxi. Sige, sa uwi asa man jud kadapit. Noy, ayaw yung taon noy ha. Okay, noy. Yung taon ha. Awang bumbiro nagtingog na. Asa man ni ay? Ayaw noy. Break. Ay, na traffic na din siya ka. Lagi nagsugo ng traffic kung ano. Lagi kay nakalusot pa ta. Ayaw naggas siya sa kay tanaw ta sa tuang ko ano. Wala lang. Hilot just break just. Break. Okay, dagan mo. Mo deng gipugos gid siya kay namas likod ang bumbero. Matrap man ang bumbero kung di siya mabanting. Inani kay di gid ka magkaskat no. Dili. Magkuan lagi ka Break na jud ka. Kay traffic man. Nya kanin dyan sa timan di ka makita sa likod. Di Hasta kilid-kilid. Mo distansya gid ka anak. sakto ra niya to. Oh, kani sakto-sakto ra ni. Pero as much as possible makita pa gini mo pinakaubos gid siyang ligid. Oh, nakita pa man. Kita pa man ko sa iyang ligid ka. Oh. Kay di ba siya kita na ato Dili. Gupahama mo na may kandiis. Bago pa to na pulis kay mubo pa buhok. Pero feeling na ko kay kuan man to ka nang murag tibok. Kay ang kinatawanan. Tibok kay inani ra dai para kita na jud. Oh. Tapukan ta jas. Na ata diri sa kuan. Murag natas tunga-tunga. Dara ay. Oy, naguba iyang sakyanan, gituwing.
Morning makakuan sa automatic cut no kay ang automatic cut kay dili kuan cut. Di matuwing jud ka cut kung makuan cut. Nasa uban manual, depende sa guba. Nay guba nga di na gid makadagan yung sakyanan, kailangan na gid siya ituwing. Pero ang automatic cut tuwing gid. Oh, matuwing gid ka. Kay di ba ang manual kuno kay makuan pa man kuno tong sa Natulot. Pero ang kani kuno automatic kung maguba kuno sa kuan kay mugas mo gamay cut. Oh, gamay lang. Sige, break na. Ang imo lang ana just the usual gid nga maguba imo sakyanan labi na ini para inyo brand new pa no. Okay, break. Bali no kalit mo tero. Mao gyud. Ning kalit. Lagi. Kuan the Kalit usual naman ana just is battery. Likoy ang battery. Mao na nahitabo sa akong kuan cut sa mao na nahitabo sa kanang Ertigo ko. Kana og maingana gani na just imuha maagta na ka sa panahon nga nilikoy yung battery. Padaplin lagi ka na. Mailan na nimo kung nilikoy na. Kaya nag-start nimo, dili ka start niya ang tingog. Nya mag-flash dire. Mo na likoy ng battery. Ayo na pag-ayom-ayom. Og na kay di pa kakapalit na may konsirinantino na man siya jumper. Okay ra na. Pero once nga nakauli na kasi balay palit bago ay na pag-ayom-ayom. Si Atipay gid cut kay dito sa eskwelahan. Naman sa chikuan, di sa iya gi ko tiguwa man. Unsa man? Kanang jumper. Sa iyang ko tiguwa mag-jumper, okay. Brakes adjust. Paunhan na Pauna na siya. siya para makasunod siya. Okay, og mulihay ka, maabot ka sa kuan. sige, abanti just. Gamay. Tanaw lang ani ha. Sige, dagan. We guide you through the whole routine, from lessons to license and the car of your dreams. Ooh. We teach, we guide, and celebrate your driving goals. We elevate. Money, ho, no, let's go. Where learning is fun. Now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money, ho, ooh no, your dreams come true. From nervous starts to confident strides, we're your partner for the journey of your life. One team, one goal, one destination. You and money, ho, the perfect combination. Money, ho, uno, where learning is fun. Now you know. We hit the road, north or south we roam, creating memories as you drive on your own. We go the extra mile. Ano sa kamuminon, sa nimo pag imong clearance kung nasud ka ning mga ingani nga sitwasyon ito. We're proud of you. Where learning is fun. Inhale. Ganina mo ni ka. Niyan akong kamot kalit ba may gani kay Mayra kay kanikuan. Then mao na akong ganahan baka nag-guide gani ko break jazz, kuan jazz, ana jazz. Kuyawan ka na. Kuyawan ko ato. Asa ko dapit ba ingkula tingalig maro. Nagtanaw man ko niya diri nga nagtakilid na siya ba, di gid siya muhunong. Di gid siya muhunong. Bisag gibusinahan na. Parking just. Ala. Ug asa mo so datulubag. Diri ko. Yes. And good. Okay, lihok. Suga ha. Where learning is fun. Now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money, ho,
license and the car of your dreams. Ooh. We teach, we guide, and celebrate your driving goals. We elevate. Money ho, no, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money ho, ooh no, your dreams come true. From nervous starts to confident strides, we're your partner for the journey of your life. One team, one goal, one destination. You and money ho, the perfect combination. Money ho, uno, where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, creating memories as you drive on your own. We go the extra mile, yes it's true. And money ho, uno, we're proud of you. Where learning is fun, where learning is fun. Drive with money ho, uno, let's ride. Ready for the ride of your life? Start it right with money ho, uno, we drive. Schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. From your first gear to the license test, we're right there, giving you our best. Money ho, uno, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money ho, uno, your dreams come true. Cruising Cebu for your final drive, tourist stops that make you feel alive. We guide you through the whole routine, from lessons to license and the car of your dreams. Ooh. We teach, we guide, and celebrate your driving goals. We elevate. Money ho, uno, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money ho, uno, your dreams come true. From nervous starts to confident strides, we're your partner for the journey of your life. One team, one goal, one destination. You and money ho, the perfect combination. Ana ra. Uno, So, Kung dili mo kuan, kung dili mo work sa imong 3, mag 4 ka. Ug di kaya sa 4, mag 5 ka. so continue siya until Yes, until ma-solve ka. Oh. Oh, same gyapon. actually kung makaya sa 3, usually 3 ra gid na. Pero dili mo gud ka kaingon nga perfect 3 steps lang ka. Nagi na mga gagmay nga kuan, di ba? Oh, adjust. Oh.
Ma-change dito na. Ma-change tanan. Nya kung kani pod wala siya ni parking yung tarong, sayo pod mo tanan. Kay mo adjust. Mag-adjust man mo ni sa sayop. O para di mo magkaigo. So, grab, daghan na noon kay make steps na ino. Oh, Narong naman siya. narong man siya or ikaw. Kung ikaw ang narong, ni-adjust pod sila tanan. We drive schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. Oh, kuan delicate ang parking. Pero no, og ma-memorize na nimo dali na lang. Sakto pa yung gano'n. First, balik ko na sa. Oh. Balik ko sa. Basta rin makarinam. Same pod na og backing. Katong 3-pointer nga kung itudlo nimo ba sa first session. Makatong dito. Oh, kung di kaya sa 3 steps, 4. Kung di kaya sa 4, 5. Oh. Bali-bali ra gihapon to, di ba? Same hapon. Kay na may ubang daan nga mas gamay pa ato. Nya kailangan jud ka mo U-turn. Di ka pwede mo atras. Oh, so imo ginang kuan ginagmayon gina nimo. Kung kuan pa naghimay pa ta og manok nga lutuon, ginagmay gid mo himay. Oh, So, ang technique ra jud ay God kung di makaya sa kuan ba. yes. Di makaya ba. Sa Kana. mag-check lang jud ka. no? Oh, sa imuhang isikilid. So, ang akong tanawon ana kan ang yang spacing sa kanan yang yellow no kanang yellow. Oh, kani. Okay, balhin ta one more. Let's go, where learning is fun. Now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money ho, ooh no, your dreams come true. From nervous starts to confident strides, we're your partner for the journey of your life. One team, one goal, one destination. You and money ho, the perfect combination. Money ho, uno, where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, creating memories as you drive on your own. We go the extra mile, yes it's true. And money ho, no, we're proud of you. We're learning. Balik-balik ko. Kanang katong mga alanganin ako. Din ako magsitanaw. Kani nga ni Jazz, yellow ang dire no. Yung puti dire. Oo, unsa na ka? Pasabot katong yellow dito, di pwede mo vertex at dire ato ah. Pero kita pwede. Inigbali na po, dire na pong yellow sa to, kita na pwede, sila na pwede. Pwede. Kanino na lain Nya kani. Pwede ni, pero pag abot dire yellow naman. Oh, yellow na. Dili na pwede. Dili na both. Okay, kay solid naman no. Oh, Okay. Good. Basta broken day cut. pwede. Started right with money ho, uno. We drive schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. From your first gear to the license test, we're right there, giving you our best. Money ho, uno, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money ho, uno, your dreams come true. Cruising Cebu for your final drive, tourist stops that make you feel alive. We guide you through the whole routine, from lessons to license and the car of your dreams. Ooh. We teach, we guide, and celebrate your driving goals. We
your partner for the journey of your life. One team, one goal, one destination. You and Money Ho, the perfect combination. Money Ho Uno, where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, creating memories as you drive on your own. We go the extra mile, yes it's true. And Money Ho Uno, we're proud of you. Where learning is fun, where learning is fun. Drive with Money Ho Uno, let's ride. Ready for the ride of your life? Start it right with Money Ho Uno. We drive schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. From your first gear to the license test, we're right there, giving you our best. Money Ho Uno, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. At Money Ho Uno, your dreams come true. Cruising Cebu for your final drive, tourist stops that make you feel alive. We guide you through the whole routine, from lessons to license and the car of your dreams. Ooh. We teach, we guide, and celebrate your driving goals, we elevate. Money Ho Uno, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. At Money Ho Uno, your dreams come true. From nervous starts to confident strides, we're your partner for the journey of your life. One team, one goal, one destination. You and Money Ho, the perfect combination. Money Ho Uno, where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, creating memories as you drive on your own. We go the extra mile, yes it's true. And Money Ho Uno, we're proud of you. Where learning is fun, where learning is fun. Drive with Money Ho Uno, let's ride. Ready for the ride of your life? Start it right with Money Ho Uno. We drive schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. From your first gear to the license test, we're right there, giving you our best. Money Ho Uno, let's go.
where learning is fun. Now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. At Maniho Uno, your dreams come true. Cruising Cebu for your final drive. Tourist stops that make you feel alive. We guide you through the whole routine, from lessons to Sige. life. So hinahinay lang ka diha. Okay ka. Break lang sa. Okay, break. Ana, Ana. musod ko din. Oh, okay, lubag. Ayaw lang sa gas, just. Musod ko. Oh, lubag. You're driving Ana lang. Gaidanti ka ha. Okay ka. Okay, bawi. Ana, okay, gas. where learning is fun. Na. Ana ra. Okay, gas. Cut, cut. Turning lessons into your second home. Okay, break. Ang medyo guys. Oh. Imo ang agtang ug kasada nag-abot. Dito. Medyo guys. Break ani diri. Oh. Pwede kang house. Yeah, pampang bining ilam. Taas-taas biya siya, diba? Nervous starts to confidence. Ay, laka-balaka, masangit pa man ta diha. Mo di. Si Bako. Okay. One team, one Napod mayo instructor. Kana, kat-kat na pod. Kat po. you and Maniho, the perfect combo. Kasi pangalan ni na kuan ba? Barangay Bili Bili. sa Katmon. Sa Bourbon. Barangay Bili. North or south we roam, creating No, dirim siguro na sila Aileen. Oh, diri sila Aileen Kat. Yan. Di ba, I mean, nasa na yung farm diri ba? Unsa ba? Dili sa ila to, sa San Remio. San Rem dito Oh, ilang San Rem farm. ilang farm. Ako kayo farm sa ila. we're proud of you. Where learning is fun. Where learning is fun. Drive with Maniho Uno. Let's ride. Ready for the ride of your life. Start it right with Maniho Uno. We drive schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. From your first gear to the last. Farmville. Kanong daw ka na, duwa. Giahap din ang duwa. Farmville. Maniho Uno, let's go. Where learning is fun. Now you know. Ilang kapilya ay red kayo. Road north or south we roam. Pinali jud ay pamilya ganun asa ka mo padung. Ako, before kumuha ng lugar just ako na nag-studyhan na sa balay. Bitaw no. Kay kabaw ka ba unsay ma-expect nimo? Asa ko agi. Asa ka agi. Kung siya kumagian ng mga barangay, unsa. Sige, abot diha just, muliko ta diri ha. Break lang. Ang itoy. Sige kita karon. Sa tadapit. Narato lang itoy. Kabaw sa tingali siya kay driving kuan pa ni. Diri ta? Oh. Sige, lubag just. Okay, lubag na. Kana. And the car of your dreams. Di lubag pa. Kana. Okay, bawi. Kana. We teach, we guide, and Kaon ko celebrate. pagdara sa ira. Driving goals we elevate. Maniho Uno, let's go. Where learning is fun. Now Mao di ay kay ang break day akong tama kay kung anong wa man ko ni andar. Ang break day. to your second home. Kani just, lisod na ni for beginner. Yes, kay gamay siya kat no. Nya. Magunaw na pa ka. Uy, pangpagalaw ba yan? Torang imo ato ano? Ala! Oh my goodness! Sige, abanti. Nya busin ang helang. Kani? Oh. Sige, abanti. One team, one goal, one destiny.
Ay, atras na ha. Ano pa ng atras. Mailhanin mo ng matras, Jazz. Kung mo yelo yung suga sa likod. Taas ako ni Kana, sige, abanti pa. Abanti pa. Buyawan. Sige, abanti pa. Sige, go. Di pa. Ana lang. Okay, lubag. Full pikas. Nya, atras gamay. Nya, igo. atras ko. Oh, Reverse. okay, atras. Tanaw ka diri. Left and right. Nga, di ni mo maigo ng van. Gas lang gamay. Sige pa. Okay, break. Okay, pwede na dito. Lubag ka full. Hindi rin ako ng Okay, forward. Okay, so Okay. drive. Okay. Yan. Very good. Okay, bawi. Bawi. Kana. Da. Thank you, Lord. Nakadakog tanom. Nakadaming tanong sa Cordiville. Oy! Da. Got a conflict, Man. we'll reschedule, no Nindot ka delay. tinduta. Nindot kay tukat. Oh, ato dito na ko ibutang sa pan ba? Giana na to. Kana, dito sa atubangan jud kay nindot man to sa pangatubangan gid. Giving you our best. Money, ho, uno, let's Sala ka nindot sa nindot kay sila kay ngano wala murag ni kuan nakat murag ni Oh, ni kilom-kilom na di na kay init. wala ko nagkasa ni ka. Oh, ayun lang. Para makontrol na nimo. Kana ra murag musaka na no. Oh. Kana sa day. Indot sa nga tanom. Pero di mamatay na sa tuwa ka. Init makay na dapit sa tuwa. Kailangan Oh, bugnaw-bugnaw. bugnaw na siya. Kato imong gikuha mo katong Makaresist siya. survive to kuan. Ya, liko ta diri dyan sa nahinay lang ka din na. Gamay gihapon ang daan. Okay, loba. Sige, tabangan ti kaani. Okay, gas gamay. Okay, gas pa jas. Ay, kado. Kira na. Di ba lang? Di ko kita. Kasada na yung nakita. Ako ka na ko ang langit. Kani, wa pa ni balaya sa una jas. Mo ba? Kanang nindot ka na? Kani. Mo ba? O mura magbag-usad. Oh. And money, ho, uno, your dreams come true. From nervous starts to confident strides, we're your partner for the journey of your life. One team, one goal, one Break. destination. Dire lang break full. Nya lubag full. Dire. Para di ka malanganin. Sige, abante. Yan ay kami. Where learning is fun, now you know. Na, okay, bawi. One more. Sana. Okay, straight. We roam, create Nuan na ra. Para di ka malagpot. Di na yung palapian. Di pa kay ko ka master ana ako nang siya master. Kana mo ako ang Kato kay anak man jud kito. Sumuro timbuhaton basta liko kayo. full break jud full break ka na. Full break kasi skina nya full turn. So hinahinay lang gid kat no. Oh, where learning is fun. Drive with money, ho, uno. Let's ride. Ready for the ride of your life. Start it right with money, ho, uno, we drive. Schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. From your first gear to the license test, we're right there, giving you our best. Money, ho, uno, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second
Cruising Cebu for your final drive. Tourist stops that make you feel alive. We guide you through the whole routine, from lessons to license and the car of your dreams. Ooh. We teach, we guide, and celebrate your driving goals. We elevate. Money ho, no, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money ho, ooh no, your dreams come true. From nervous starts to confident strides, we're your partner for the journey of your life. One team, one goal, one destination. You and money ho, the perfect combination. Money ho, uno, where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, creating memories as you drive on your own. We go the extra mile, yes it's true. And money ho, uno, we're proud of you. Where learning is fun, where learning is fun. Drive with money ho, uno, let's ride. Ready for the ride of your life? Start it right with money ho, uno, we drive. Schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. From your first gear to the license test, we're right there, giving you our best. Money ho, uno, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money ho, uno, your dreams come true. Cruising Cebu for your final drive. Tourist stops that make you feel alive. We guide you through the whole routine, from lessons to license and the car of your dreams. Ooh. We teach, we guide, and celebrate your driving goals. We elevate. Money ho, uno, let's go. Where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, turning lessons into your second home. We go the extra mile, all for you. And money ho, uno, your dreams come true. From nervous starts to confident strides, we're your partner for the journey of your life. One team, one goal, one destination. You and money ho, the perfect combination. Money ho, uno, where learning is fun, now you know. We hit the road, north or south we roam, creating memories as you drive on your own. We go the extra mile, yes it's true. And money ho,
Start it right with Maniho Uno. We drive schedules flex to fit your day. Got a conflict, we'll reschedule, no delay. From your first gear to the license test, we're right Ya signal there, daan. giving Check you side mirror, wa ba'y nagsunod? Wala ka. Atubangan wala pa. Okay, lubag. Brake lang, dok-i. Lubag pa just. Okay. We hit the road, north or south, we Ana, okay, turn bawi. lessons into your second home. Ana.